Hai guys, kembali lagi di YouTube channel aku. Sorry kalau udah lama bener nggak buat channel slime lagi guys, soalnya bahan-bahannya baru aja dibeli nih. Nah, kita langsung ke videonya. Oh ya, btw ini aku mau buat original slime. Nanti ada lagi lanjutannya, aku mau buat slime tanpa clear glue. Oke, langsung ke videonya. Ini ingat ya, ini original slime. Oke, kita langsung ke videonya. Nah guys, jadi ini semua bahan-bahannya. Di sini ada clear glue, ada white glue, ada sabun, terserah sabun apa, yang penting sabun cair ya. Terserah mau merek apa, kalau aku sih Lifebuoy. Nah di sini ada slime egg. Ini gom. Tadi gomnya tinggal segini, jadi aku taruhkan air jadi slime egg. Oke, kita langsung ke videonya. Oke guys, ini kita pertama-tama masukkan white glue nya, terserah mau berapa ya, terserah mau berapa banyak gitu. Nah terus kedua masukkan clear glue. Nah ini guys, maaf kalau ada keributan, soalnya apa ya, adik aku tuh sama aku juga, semua keluarga aku yang anak-anak bias sama Miao Au. Nah tuh nonton Miao Au tuh. Sorry ada yang nggak pakai baju, sorry guys. Oke, aduk hingga merata. Oke guys, kalau sudah kalian masukkan sabun. Nah ini sabunnya, jadi nanti dia itu kayak ada kebiruannya gitu, padahal ini slime original loh, original slime maksudnya. Nanti ada kebiruannya soalnya ya sabunnya, karena sabunnya. Oke, nanti kalau misalnya habis video ini aku mau buat apa ya, clear slime gitu. Ini guys, ini aku udah aduk merata, sudah warna biru semua guys, enggak terlalu sih, kayak putih-putih juga gitu. Nah di sini aku taruhkan slime egg sedikit demi sedikit, aduk hingga menggumpal. Ini sudah ada gumpalannya loh sedikit. Oke guys, aku aduk dulu ya sampai menggumpal. Oke guys, ini sudah menggumpal, karena tadi tuh nggak tahu ya kenapa slime egg-nya gitu, kayak apa ya, mungkin apa ya gitu, jadi nggak terlalu banyak gomnya, aku taruhkan air banyak benar. Jadi guys, sorry. Jadi guys, kalau misalnya dia menggumpal tapi masih cair-cair gitu, kalian tambahkan sabunnya. Aku tambahkan sabun jadi gini deh. Oke, aku mau aduk dulu sampai jadi. Oke guys, ini udah lumayan, jadi aku mau aduk pakai tangan aja supaya lebih cepat gitu. Ya udahlah, supaya bersihkan wadahnya. Ya Allah, ini apaan ini? Kok diambil? Ya Allah. Oke guys, ini udah selesai deh. Ini gasnya agak keras, soalnya sabunnya tadi kebanyakan. Nah jadi bakalan aku campurin dengan itu. Nah kan lengket. Jadi guys, slime-nya sudah campur di sini. Lumayan. Nah nanti aku membuat clear slime guys, cuman kayaknya nggak jadi habis video ini guys, soalnya sibuk. Oke guys, dadah, mungkin jangan lupa di like, subscribe, and comment. Dadah.